Etrakita enu ebinyansi erabirimiranirizaamu. Etrakita enu ebinyansi erabimami era ewe akagambo kakambwe. Erabirimiraniririzaamu. Etrakita enu ebinyansi erabi erabirimiramiriza. Ebinyansi binu eturakita eturakita enu erabirimiraniza Erabirimiraniririzaamu. Ebinyansi binu turakita erabirimiraniza Erabirimiraniririzaamu. erabirimi Ebinyansi binu eturakita enu erabirimirizaamu. Erabirimiraniririzaamu. Erabimalirizamu. Erabirimiranirizamu. Erabiri eh erabi erabirimirizaamu erabirimirizaamu. Erabirimiranirizamu. Erabirimina erabirimina. Erabirimirizaamu. Amata gatahwatahwara gatahatasire, atagataata gaba gataataagata. Amata gatahwatahwara eh tindemere mukama wange. Amata gatahwatahwara gatahatasire, atagataata gaba gataataagata. Amata gatahwatahwara atagahasire atagata eh. Amata gatahwatahwara gatahatasire, atagataata gaba gataataagata. Amata gatata eh dero Amata gatahwatahwara gatahatasire, atagataata gaba gataataagata. Amata gataga timbisobola. Amata gatahwatahwara gatahatasire, atagataata gaba gataataagata. Amata gatahasirwe Baramukize omunywani n'abakundora. Konobaliza mu accent abakunora ananga nabakunora so kwejo otweze nakazina kokusinga kwenda kumana wa hano oba ino kyaramu kyabakurona abakurona abakurona oha noha Banywani bange, mami wange. Mami wawe n'abandi boona bamanyire. Hati bantu soko bahe akazina kasinga kunyumira ko mwana wa hanu. Radio call. Radio call ako ati kali kamwana wa hanu. Kala mwana wa hanu ngambia akazina. Kale kazina ka radio call soko tuhema akapera kako. Kale bye. Engagement nikyo kiki? Engagement niwo ogwo omukazi atakanankireho. Engagement? Mukazi atakakozere ki? Atakazaireho. Atakazaireho. Eh. Engagement. Engagement. Eh. Okugejinga ekintu kyokukangiraho. Engagement eh? Eh, nikyo kikumanyisa? Ah, kyoko tuga ekigamo kikumanyisa. Kikumanyisa kangira ha geji. Eh. Engagement nikyo kimurinyo. Engagement. Engagement nsobora gamba kale kuhambiriza ekindi engagement ya. Niko nkusobora kira. Kuhambiriza ekintu. Asoko kigaruke mbo ogamba abarozi ba Kitara TV engagement niko kikora ki? Engagement nikyo kuhambiriza ekintu. Ramukiya mukabaro. Eh, namukabira nyo muramukize. Muhereza akazina mukabaro kale. Wama engagement nikyo kimurinyo. Engagement. Engagement. Nikugamba kangambe nkaitu munu omulingo tukukola ebintu bino kweyongeramu. Engagement kweyongeramu. Kweyongeramu. Market ni kakatale. Ekandi supermarket. Supermarket niyo eduka yogana oguramu kimu kimu. Ekandi supermarket. Niya Market niko akatale. Ekandi supermarket. Niko nako katale baitu buli kimu kyona kyokuba noyetaaga ogisanga mu supermarket omu. Market akatale kale. Ekandi supermarket. Eduka enkooto. Supermarket nibagyeta bata omuri Nyankore? Supermarket? Era still nikiguma supermarket. Hati happy birthday nikyo kiki? Happy birthday niyo happy birthday y'emyaka eyaitu eyoba ohikize. Happy birthday y'emyaka oba ohikize nyowe obwire bunu ndi omu 21. Ati happy birthday yawe endi yadi? Happy birthday yange endi ey'omwaka ogukwija. Hati happy birthday no okusagigura hantu? Ngigura. Ogigura nka? Ngigura odwoli awo mu sentani ngyeteekamu nk'omuntu byakiyayi. Happy birthday nogyeteekamu? Ego abakamu bange. Baganiza ki eri hagati y'omukazi n'omusaija? Omusajja aweererawo abaana. N'omukazi abata abakazi tibaherera abaana? Omusajja azaala. Aha, omukazi tazaara. Omusajja azaara, omukazi tazaara. Aha. Ekyakandi? Omusajja Omusajja ajwala empale, omukazi ajwala sikaati. Hati otojwaire empale? Anjwa ekiteeteeya. Abakazi tebajwala mpale? Abamu nibo abazijwala. Okubaza olujungu lwokabanga okurumanya? Mmanyire. Yes. Okurumanya? Yes. Sooka ogambe characteristics. Characteristics. Eh? Characteristic. Characteristics. Yes. Gamba characteristically. Characteristic. Gamba characteristically. Characteristically. Eh? Characteristically. Sooka kigarukemu. Characteristics kale. Ba survivors obamanyire? Aba survivors mbamanyire. Kakuba habaho obutandwa ha mutaano gwa Uganda na Kenya bakuzikibwa nka? Tukubaziga in fact omu Uganda tukyaine ekizibu ky'amaani, titwine itaka ly'okuziikamu abantu nka Kenya, titumanyire ekyo tukikora tuta. Titwine itaka ly'okuziikamu baki? Abantu abafiire Ba nk'abo survivors. aba survivors titumanyire ekyo kiraijaho bwijaho kugura eitaka, ekyo kituleetiire eibanja ly'okugamba gavumenti eigule eitaka ly'okuziikamu abantu. Hati kakuba hati bali ha mutaano gwa Uganda na Kenya, bano ba survivors bakuzikibwa nka okutekereza. Balina kubagarurayo omwabo nambe barugire kuba titwina itaka ly'okubaziikamu. Kakuba habaho obutandwa ha mutaano gwa Uganda na Kenya, bano abantu abeeta ba survivors bakubazika nka? Basobola kubazika mu mutaano gwa Uganda. Nibo bakubaziika ba survivors. Wamma kakuba habaho obutandwa ha mutaano gwa Kenya na Uganda, bano abantu abeeta ba survivors bakubazika nka? Basobola okubateeka obanga mu igwanika eribeerawo lyonna lyonna basobola okubateekamu. None babateeka. Kakuba habaho obutandwa ha mutaano gwa Uganda na Kenya, bano abantu ababeeta ba survivors bakubazika nka? Mulimbo. Nka mu nsiki. Wabula ekyo kikaguzo. Babazika no man's land. No bakubaziika. Ba survivors obamanyire? Mbe mbamanyire. Ba survivors. Ba survivors mbamanyire. Ati kakuba habaho obutandwa bubaire ha mutaano gwa Uganda na Kenya bakuzikwa nka? Ba survivors. Kikusigikira babaire ha mutaano tusabaleeta mu Uganda. Yijuka mutaano guli gwa Kenya na Uganda. Bakuteekwa nka ba survivors bano. Abo kuba balaga ti akwanguhirwa niho bagenda kuba basobola kuba nibalina abooluganda rundi Kenya rundi abakwatano nibali mu Uganda aho niho babaziikira abakwanguhirwa aho. Bo bakuzika bo? Ba survivors. President ni woha Murinyo? Bakumweta tibihaburwa. No president Murinyo? Niko niko bakumweta? Museveni. That is a miracle. President ni woha Murinyo? Bamwita Museveni. My lord. President. Niwo niwo woha Murinyo? Tibahabugwa Yoweri Museveni. I can't accept that. President ni woha Murinyo? Ni Museveni. I wonder. President ni woha Murinyo? Niwe President Museveni. Kiro yepamba ne kiro ya mabala ikire kisinga kulemera. Mabale. Mabale. Abo Abokwago gazitowa muno. Kiro yepamba ne kiro ya mabala ikire kisinga kulemera. Amabale niko gasinga kulemera. Ogwo munanasi. Ekiro yepamba ne ya mabala ikire kisinga kulemera. Ekiro amabale nesinga kulemera. Munanasi. Kiro yepamba ne kiro ya mabala ikire kisinga kulemera. Kiro ya mabale. My lord. Niye kusinga kulemera. Niye kusinga kulemera. I wonder. Ekiro yepamba ne kiro ya mabala ikire kisinga kulemera. Eba kiro ya mabale. Oh my God. Niye kusinga kulemera. Ekiro yepamba ne kiro ya mabala ikire kisinga kulemera. Amabale niko gasinga kulemera. Andika kuba yabaho epamba na mukene ne kiro yepamba ne kiro ya mukene kire kikusinga kulemera. Mukene sobola kulemera kusinga pamba. That is a miracle. Ekiro yepamba ne kiro ya mabale kire kisinga kulemera. Nyoti nkabipimahoga. Baitu amabale gakira. Kiro ya mabale ne kiro yepamba kire kisinga kulemera. Ekiro ya mabale niyo kusinga kulemera. Habwaki? Habw'ensonga balance. Kibula ngende nawe. Amabale gakuba gaina amaani maingi. Nigalemera kusinga epamba. Epamba, yes. Eggplant nikyo kiki? Eggplant. Eggplant. The Italy you can explain more than. Huh? More than. Eggplant nikyo kiki? More than the planter. Soko kisobole kurungi. Oh, the working itself. In addition to. Then to explain. Then to do. In actual sense. Ekyo nikyo kiki? Yeah, actual sense. Eggplant. Yeah, then others make addition to. Of the planters. And the learners to do of the same. In case okwega tukuwayo. One word. Ati nkwenda obegese boona abakurora Kitara TV. Okay, they will come up. Aha, begese. I'm going to start up with them. By as per your name, as I have told of whatever. Until I come then next. Niwe akutunda hano hano? Yes. Eh? Ori orujungu muno muno. Kwa Soka tubaze mu rujungu. tubaze orunyoro. Eh, mba nyenda nsoke nkutwale mu rujungu turole. Ah, no turabaze orunyoro tikinabuze. Kiki kyokwenda kunywa? Ona Nkazinga. nka ibiri. Soko ziheyo. Okwenda kunywa zinga? Nka ibiri. Niwe okutunda hano? Yes. Aha, na arona abandi bagenzi bawe. Nabo bete mbagulire. Bona bete. Ronet come. Ba bali ba ka, Oronet wenka. Iyo ogambye okunywa zinga? Ibiri zijja kumala. Iwe okunywa zinga? Eh? Naye zi aha. Hawakunywa minati maid. Ogwata wa minati. Niyo minati maid okwenda kunywa? Okunywa zinga okumara ozinga. Aha. Isatu. Nondi nawe muhereza. Eh? Naye okwenda? Naye iwe okwenda ki? Iyo abakotanywaho nk'akabia. Eh, bakuhereze. Okwenda enkoto entito. Buli omwe kyakwenda nikyakunywa. Eh? Enkoto bichupa nka binga. Eh? Aha, niwe kwa kenge. Yes. Aha, bahireyo. Bahireyo tulu tu tu tu. Aha. Isatu. Isatu. Kunywa isatu. Eh? Ona kunywa isatu. Eh. Okunywemu yonka. Bakuherezeho naka apo. Roko boom. Roko boom nkazinga. Bakuhereze. Nkemu. Roko boom we yayo. Roko boom. Roko boom. Hati bino bintu byobayihire bya sente zinga. Eh. Buli omu akwata ekiyaye. Buli omu akwata ekiyaye. Kwata ebyawo bihiye. Buli omu akwata ebyaye aha. Nyokunywa ona buno. Bukwate. Hano 14. Aha. Then onu. Naye okwata ebyawe. Ebyange. Eh. Then onu. Eh. Nkukasanju. Aha, ka iwe soko isembere hantu ebyawe. Ebino ebyawe byezinga. Bitugarukiseyo tubikuteera maiso. Eno Kitara TV. Bino ebyawe byezinga. Soko balemu. Hano gumu 25. Aha, kandi iwe. Hano 14. Kandi iwe. Hano kasanju. Ayo kunsasire muno kugura buno butiti. Yes, nyowe. Hati kuno muzinga hano. Gumu 25. Aha. Hano kasanju. Hano. Hati gumu 25. Ono kumutekera 5. Kandi iwe zinga. Eh? Zino zinga. Zino 14. Muteka 5. Naye zinga. Nyoti nkwenda juice. Zino zinga byona. Nizo 15. 15 tini. 5 5 buli omu. Buli omu 5 5. Bali bojoinywa. Isire. Buli omu 5 5. Tini. Soka musoke mwekome muha kuzikwata. Nyowe webale zihereze bano. Owa kuzikwata. No, zihereze bano. Wamani okubakwata. Eh? Niyo kuzikwata. Kale ati kansoke pabuzo bali ompondere. Gender balance nikyo kikingero yo manyoro jungo muri nyoro kitusoborole. Gender balance. Kuringaniza. Kuringaniza ki? Mu buli kimu kyokuba n'okora. Ngatinka ki hatinka iwe business yawe niyo kora gender balance ogikozesa ota? Actually mun gender balance tekumataringa. Aha. Ekumataringa eta. Nka gwanka. Mukuba n'ogura nk'ebintu ebyokukozesa. I wonder. Niho gikozeseza. Ati tugeze bokugura gokula enyanya n'obutunguru okugikozesa ota? Mudanguzire enyanya z'orukumi. Njagura n'obutunguru bw'orukumi. Niye niye baita batege. Gender balance. Gender balance nikyo kiki? Gender balance niyo ebyobufuzi obutahikire ebitahikire kutuleetera ebitahikire hati kuno amafuta batuleekere norora ati nkeno gavumenti yaite kurubatira haki gavumenti gavumenti ekulibatira habwekulembezi bwa gender balance. Bwa gender balance. Gender balance nikyo kiki? My lord. Gender balance. Kale mu bigambo ebyange nsobola kutekereza kusobola nikimanyisa ngu omuntu oine kuba nokora ekintu okasigazaho balance. Nikwo nkitekereza nka nyowe. Mu bigambo byawe. Nikyo kiki? Nkutekereza nka nyowe kuba nikimanyisa ngu omuntu oine kukora nk'ekintu oba omurimo oba nka sente nkezo okasigazaho balance. Iwe gender balance okikenga ota? Gender balance nikyo kiki? Gender balance. Manyire bwokuba oine omusabazi ogamba kogende oine kugenda okongera okakyoza. Kituminizi bworaba barakuhaire omutwaro gumu oine kwongera okafunaho okanywa amafuta ge 5000 okasigazaho 5000, niyo gender balance, oba okakoma omu muhanda okafunamu balance eyo. Niyo gender balance. Habwange nikwo. Gender balance nikyo kiki? Gender balance. Kwinganiza. Okuinganiza. Okuinganiza ota? Kwinganiza bakasitoma, kubatwara kurungi, basaba akasente akalinganiire. Ogambe gender balance nikyo kiki? Kwinganiza ekintu. Gender balance nikyo kiki? Gender balance kuri kiri nko kubare kubara ekintu okakibalansingamwe kugezageza. Gender balance kiri kiki? Ekintu kyokugezageza. I wonder. Cupboard nikyo kiki? Cupboard. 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 Blackboard. Cupboard nikyo kiki? Blackboard. Enki? Blackboard. Tinkuhura, nikyo kiki? Blackboard. Niyo cupboard. Eh. Laptop nikyo kiki? Laptop, mashini. Nikyo kiki? Mashini kare gi nankaga ngambe nta. Mashine, mashine eta. Mashini ya kompyuta. Aha. Eisana eta? Eisaneta. Kandi ndabigambo nta. Wakagiruraho? Ha, ti obwagi ukarora neisana eta. Nkarora na ni kompyuta, kompyuta ngimanyire ire ko ariko ko ndabisoborora. Laptop nikyo kiki? Laptop. Laptop. Laptop ya mlango. Laptop baga. Injaga. Manya laptop ya kompyuta. Na laptop bag. Laptop nikyo kiki? Laptop. Laptop. Hariho laptop bag, hariho laptop gundi, laptop yesimu. Halo, laptop kina? Bag, simu. Laptop nikyo kiki? Laptop. Kusigikira ngeri manyire, laptop nikyo ekyoma ekiteza ebidongo. Nikyo eki ekyoma ekikora? Ekikara mu music, ekiteza ebidongo. Tinkukengere kurungi. Laptop nikyo kiki? Laptop nikyo ekyoma ekikara n'abantu abasomere, ekiteza ebidongo. Yego. Okusa kusoborora ngeri kiisana. Kubasobola engeri kisana. Kisana. Laptop engeri eisana kitakyoma bakisukura busukura bati nikigiramu amapesa. That is a miracle. Laptop. Niyo bag kandi ati nikyo kiki? Enki? Niyo laptop bag. Laptop nikyo kiki? Niyo bag. Laptop wakagiruraho? Eisana eta? Esana nkoba okola flat ya TV. Aha, kyonka yo. Isana. Konka yo eri ahansi einaho hansi ekikondo nkogamba hekwikalira. Laptop. Laptop. Nene. Laptop ni enki? Laptop yaza abaana zibasomesa ba campus. Biki? Ukagirora laptop? Laptop ngimanyire. Laptop nikyo kiki? Laptop manyi ye bag. Tumia bag oba. Niyo ki? E bag. Eisana eta? Eyi bateeka omugongo, abakusinga bagikozesa abasuma. Abasuma bagiteekamu emiguha, nibateekamu emundu. I wonder. Facebook nikyo kiki? Kurola ebintu ebizire ebikunyuma, ebikwa bya mu nsi zaheeru. Ah, nyo niko kikenga nti. Facebook nikyo kiki? Facebook? Ngimanyire nka Facebook. Facebook nkitwale enta ya rabbi. Facebook nikyo kiki? Ogamba guno omutindo ogwa simu? Ogamba omutindo guno gwa simu rundi kogamba Iwe kiga Facebook wakakihura? Nkimanyire. Facebook nikyo kiki? Facebook niyo efesi yawe n'ebitabo. Aha. Kigaruke mu. Efesi yawe y'omuntu arora n'ebitabo ebyosukura. Nosukura nosoma, nosoma ogamba. Facebook nikyo kiki? Facebook katugambe kuba noserwa ebintu ebiri harahara. Niyo Facebook. Niyo ki? Facebook. Facebook ogambe nikyo kiki? Kutoza ebintu ebiri harahara. Nikyo kiki? Katugambe mu byempuliziganya. Facebook nikyo kiki? Facebook nyowe ngumanye nk'omukutu gwa simu. Gukora guta? Kale bakwata ebintu nibabiteekaho nibabisindika mu nsi yoona. Nyowe nikwo ngumanyire. Nibabisindika nkanka? Nibabisindikira buli muntu ha simu aba aba ali ha Facebook. Aba ali ha Facebook. Hati iwe oroho? Nyowe biro mutindo habwokuba akasimu kange ka chati chati. Bagiteeka ha simu ekwisana eta? Sometimes nkuraga nibakira kuziteeka ha smart abaana baina mu smart. Facebook nikyo kiki? Facebook nibyo byamahuri. Nibyo bikora bita? Ebyamahuri. Ate ebyamahuri biba bita? Kufuna ebintu ebikuruga haraira nkoku nobitungana. Niyo enki egyo? Niyo Facebook. Ati Facebook ekora eta? Facebook? Facebook oizira just mu mwanya bagisikamba nanka. Nka Facebook enu baina nambe bagyahura? Yeah. Eba simu. Bagyahura nka? Eba hamunara. Aha, ne ate ate ijeta kunu Facebook enu. Tugisikira simu. Facebook nikyo kiki? Facebook? Kitabu kimufesi. Aha, nikyo kiki? Kitabu kimufesi. Kigarukemu. Kitabu kimufesi. Kibaze na mani Facebook nikyo kiki? Kitabu kimufesi. Aha. Kikora ki? Kibaza kikora buli kimu. Facebook nikyo kiki? Kitabu kimufesi. I wonder. Kwenda okozesa obugambo burungi kumpana. Nindamukyaho. Nka nyowe omusaija aizire hanu a Serena Hotel Kiryatete opposite Paradise. Bamweta Julius Kyomuhendo. Bamweta Julius Kyomuhendo. Akunyirira kurungi. Akunyirira kurungi. Nyanga nindamukyaho. So okyampana. Nyanga nimpa nindamukya. Iwe Julius owange nyenka. Ati ndaganiza ensi n'eiguru byona ogambe ki? Nkuhaire ekisaka kyese nkunyoya yampaire. Nkwongeire. Iwe Julius ompaire ki? Iwe nkuhaire we Julius ene Serena yona yawe. Iwe Julius nkuhaire ebyange byona omuhinda owenkende n'oruganda rwange rwenkende omuhinda ndukuhaire. I wonder. Sente kazinga. Kutandikira hakofira kutandikira nkaito kanga kofira. Enkofira sente zinga. Enkofira yonka nkajigwa mitwalo ebiri aja turukire. Esati esente zinga. Mitwalo ebiri. Empali esente zinga. Esatu kichweka ya turukire. Ekande enkaito. Enkaito enu nkajigula emitwalo 6. Aikanda underwear. Underwear ya siringi 14. Ati ziso sente nkazinga. Zona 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 chikuda kanchuleita nikonzi kanchuleitinge nkwe ansento. Okwetaga nfunde kanchuleita niko ansento. Okwetaga ki ekyo nikyo kiteta kukenga. Kanchuleita niko nkwe ansento. Bageta bata? Kanchuleita. Enki? Kanchuleita. Niye koletege. Nikoze ni ekubara kurunga ebintu byawe ngero kabimbalire ekuturukize ekintu ekyokwenda. Nikyo nebara. Yes. Bageta bata? Kanchuleita. Teiremu nakantu. Sanitizer. Okunywa katunda katyo. Sanitizer. Sanitizer. Timwengo? Ah. Okunywa. Sanitizer. Ekyo sanitizer? Ndikunaba mu ngaro. Niyo sanitizer? Oga niyo kiki? Sanitizer. Timwengo? Ah. Tokunywa. Omuntu muyiraho katito boyo nankayu. Okunywa ono okunywa. Sanitizer niyo okunywa. Kijasta sinyizire n'ebigambo byange. Mutega tumuhule kandi mukimanye ekyo. Ensi n'etuli bagenzi bange. Ensi yaitu nungi nungi. Abaikaramu nitwa babi ababi. Ensi yaitu nungi nungi. Abagiba mutwera byakubi. Kwagala nyonyo tongana. Mu mutima gwange no gwansana. Njagala nfuukira busosi mbeera busosi. Obeere mpale mbaka kooti tukola kasuti kasuti mula. Sugar mami niwo. Tinyina. Tinyina. Toyina sugar mami? Kandi sugar daddy. Tinyina. Sugar mami change. Sugar mami? N'omukazi oziireho omukuru ate nga sugar daddy. Sugar daddy n'omushaija nawe oziireho omukuru. Abakini bamweta sugar daddy. Sugar daddy n'abaana amanye obujunanizibwa areeberiireho kuza kuzirana emyaka eri. Sugar mami niwo. Sugar mami niwo omukazi alaho azarazeire abaana baye bakuru bajagaruka kandi omu baana baye benyini bokwana obe kinkulya ngokumanyisa emyaka ey'abaana baye. Sugar mami nikyo kiki? Eke niwe omukazi ow'okuliira aheeru atali womu. Sugar daddy niwo. Sugar daddy? Sukali. N'omugayo. Sugar daddy niwo. Niwe Richard. Niwo? Richard. Ogambe sugar daddy niwo? My lord. Musajja wange. Sugar mami niwo. Sugar mami tari obwire obundi timwine. Timwine sugar mami. Baitu okusamufuna. Eh. Eh. Sugar daddy niwo. Ah ah. Naye tinyina. Sugar daddy tinyina. Kandi sugar mami. Eh. Ebyo byo byo bikala mu mpapula kimimanyire kunyo bya sugar. Tukabihuraho? Eh, nyimanya luzungu. Sasoma luzungu. Ukarusoma? Ambe bikaranka? Mu mpapula za mawure. Okutegeeza sugar mami bamwahuranka. Aba omukazi atalina omusajja. Eh. Bamulya. Ah, ah. Eh. Wa. Aikaranka. Nyemanye mwayi. Sugar mami niwo. Ninyowe. Ninyowe. Niwo sugar mami? Sugar mami niwo? Ninyowe. Eh. Ninyowe sugar mami. I wonder. Amabara gawe. Vanessa. Eh? Vanessa. Vanessa. Vanessa kandi erindi. Muganyizi. Muganyisi. Okwenda okwenda kiro kino kulyamu encu. Eh. Eh? Ego. Niyo kura noyenda. Encu eno okwenda girira haki. Kugiriraho ki? Eh. Muceeri. Kandi ebirungo bina. Ebirungo mbina. Eh? Omuceeri okwenda kiro okwenda. Kwenda kire. Iyo mzee, onkwenda gulira ono encu zino zezinga. Eh? Eh, itano itano hau kanana bitano hau gumu kichweka. Kandi eno oba bakweyo okupima. Eh, neyo kupima ekora. Era hayo okwenda eyokwenda kulya. Hale. Eh. Eh? Eh. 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 Oba kyokwijja okebera hale. Mwereza alene ya masajja. Eno ereeta. Ah, ere ekora ere. Eno. Ate mupakingira hali zino. Mupakingira hali. Zino zezinga. Zino zezinga. Eh, mpaka gumu kichweka. Mupakingira. Niyo nkugulire. Oragimaraho. Ego. Eh? Ah, Okukyakasi. Eh, ngimaraho. Akyonka ati sooka ompe enamba yawe y'essimu. Eh. Eh. Ah. Eh? Enamba atali hati. Ogimpa kyakasatu. Kyakasatu. Oo. Nyenkya. Kyandi ati nyenkya nyenkya encu ngikugulire hati. Ah. Kiteekemu enamba yawe y'essimu. Oramutera akazina katusimbudde. Bw'okuba n'ogitwala nompa enamba y'essimu. Ah, ah, nanti enamba njagikuhaga atali hati. Giteekemu hati. Kandi kumazisa mbaye manyine ompo okozere good Samaritan. Anti good Samaritan nanyo good Samaritan nompa enamba yawe. Kwa. Eh? Kwa. Teekamu. Onyambire mbe. Ongulire mbe. Nkwenda kugulira n'ebirungo. Ebirungo njabyegulira. Eh? Ebirungo njabyegulira. Eno ogambe yezinga? Gumu kichweka. Mpereza enamba yawe y'essimu nkusasulira encu egi. Munda sokufanya mtiti ya kumara. Teekamu enamba yawe y'essimu nubo nkusasulira encu egi. Ah, Eh. awo ngireka. Eh? Awo ngireka. Awo gireka. Oba oba ndaija bwija. Eh. Oba oba kale nyonkwe yange. Baba olina engeri akusebeekereza. Ojagimpe yawe. Leeta nkuteekeremu eyange. Ah. Orantere Ojagyandika akapapula. nkoya nkoya naye ya time. Ojagyandika akapapula. Hmm? Akapapula. Ati ngera okumbuzaabuza omanyi mutaabayaayi yange kumpa enamba y'essimu nanye ncuka kubanza kwijuza ekikopo kino mu dakika ibiri nkuma omutwalo gumu. Baitu bwogenye leero wewe. Dakika Iwe wetegekere kumusinga. Ego. Oramusinga? Ego. Iwe wetegekere kumusinga? Ego. Eh? Ha? Ate empaka zajja kutandika. Buli omu akola ate ekikopo kyayi. Naye kola ekyawe. Eh? Ate twajja kutandika. Aha, mutandike. Tandikire. Eh, nyo ntandikire kubala obwire. Koje mutwaro kagungisinga munyeserege. Ah. Dakika ibiri za. Nyowe nkubara. Misaka nibakutwara. Okumutwaro. Wa. Eh? Ibaremere. Ah. Eddakiika emu eraikuwaaho. Yo leero wewe batwaire zitito. Ntito. Tuteesize kurungi mutwaro gumu. Bongere zibe isatu bongere. Kale mu dakika emu dakika ibiri mbongero ne sente. Mitwalo ebiri mu dakika ibiri. Olete ensonga ezo. Mitwalo ebiri dakika. Zaha. Akubura edakika emu, edakika emu ehweireyo. Wa, edakika ezo ziri ntito. Sente nzongeize ziri 20,000. Naye banotiina banotiina omutwe gwa gutagenda abe nagutinira nawe gwakuzi kumuruma. Nyongeire kandi nyongeire ozire 20,000. Wakiwa kwa dakika ezi 5 wakubaha dakika 5. Aha aha. Akubura isekendi, akubura isekendi 40. Akubura isekendi 40. Akubura isekendi, akubura isekendi. Akubura isekendi 20. Bane iwe ikopa kutoka kikize na hagati. Iwe. Otuibirege baitu. Akubura isekendi 10. 8. 6, 5, 4, 3, 2, emu zioireyo. Zioireyo. Ati kandi kijui, owai juice. Owai juice ekikopo. Ati kyonka ekikopo ono ono alengero. Amabara gawo niwo. Bingi Gertrude. Ekikopo kikulemere kuijuza sente mpikire nyazongeza kyakulema. Ogamba amabara gawo. Bingi Gertrude. Bingi Gertrude. Yego. Sente zikulemere toikiriza? Ikiriza ogambe sente zikulemere. Dakika twaile zitiito. Sente zikulemere ikiriza? Ngezaha. Oye dakika mpaire ntai. Pumpkin nikyo kiki? Kiki? Pumpkin. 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 Kini gogamba kale ekindu ekikupika ekindu kuruga hansi kitembea iguru. Enjaga. Nikyo kiki? Ekintu ekikupika ekintu nkikiyanka karuga nko kuona upapinga habowa horu. Nikimika amezi ngatembea iguru. My lord. Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin. Kirinka oba nko omuntu oli mulimi lundo okapampinga amaizi okasensera emisiri yawe. Amaizi nigaruga nkanka. Ngaruga nko mu bisaaru. Abantu abamu muli basiru. Nosensera nk'enyaanya ati nkanyomba mulimi w'enyaanya. Tukira muno bikolesa oba egyo pampu nogiteeka omu kidiba. Kirima amaizi gaingi no nokola gaki no pampinga omu bwire bw'omusana niho tubaire tukira bikolesa nka kusensera enyaanya. Nokola ki nikwo kirima kifuna amaizi. Pumpkin nikyo kiki? Pumpkin. Pumpkin oba kiri kyokulya oba tikiri kyokulya leero ati nkikenga kurungi. Iyo mbigambo byawo. Bigambo byange. Mutekereza yawo. Mutekereza yange kiso kuba bundi kiri kyokulya oba tikiri kyokulya. Iyo okusa kusiga ekisani bwokuba nokutekereza wabo kwa ekigambo pampu nakini kikwa nkimayo pampu kikenga. My lord. I wonder. Nkukenga. Pampu hariho zino pampu ez'amaizi. Sisema iziha y'amaizi. Then kini ekyo nikyo ntakumanya. I wonder. Landlord niwo hamurinyo. Landlord. Landlord niwo muntu wakwenda sente z'okuba norara mu nju yaye. Nazenda ata. Akuba nazenda bwensonga okuba norara mu nju yaye otagiyombekere rundi otagisasulire. Kandi landlord niwo. Landlord. Landlord niwo omukazi muka landlord ayayombekere enju egyo kandi yaswera omukazi ogwo yamuteeka mu nju yaye. Landlord niwo? Landlord niwo omukazi omusajja landlord ayalesera omukazi ogwo yamuteeka mu nju yaye. Niwe landlord. Niwe landlord omukazi ogwo. Abaki bamweta landlord. Landlord niwo omukazi nk'omusajja nk'okunyakuruga haka nkamara kuruga haka nkagenda ahantu ngo omukazi wange nkamuleka amuka nkamugamba sente ezo niwe nteireho nk'omukazi wange okabaga nokora ki okabaga nonkwatira sente ezo nkalandirede omukazi. Ogambye landlord niwo omukazi. Omukazi ara owange owonkuba nyina niwe landlord. Niwe landlord. Hati iwe mukazi wawe mukomweta landlord. Landlord akwikara nalinda ebintu byange kandi ninja nimbimubanja bikuba bikozere kibibuzire. Ati kimanso omukazi wawe muka niwe landlord. Landlord wange. Niwo landlord. Tutakakozera ebindi byonna nkwenda olisooka oramukye taata w'omwana ono. Sooka omuramukye omugazi sweetheart nkuramukize. Baitu ebintu tinyikara nawe. Eh, okamuleka? Okangana? Twahukana. Habwaki wayangaine? Engeri eyandabize nayo nyamwega. Yakuteeraga emiigo? Kandi yanteraga. Akandabya kubi narabe kubi abazaire bange. Eh? Najuma abazaire bange N'abajuma? ntakusobora. Nimba ojuka akaba mubi. Yafuna Ati kyonka okafunayo ekindi ekikuteekamu esente? Eh. Kikusibisize naisoke? Amoto omubwati. Aha, ati nkwenda tumuramukie ogambe amoto omubwati. Okansura amaziga goli. Aha. Amoto omubwati akansura amaziga ga tata Ryan. Niyo akusibisize nali naisoke? Eh, nokurangera endi nti niwe saa zino. Niwe kyali tumusiime bakumweto? Bamweta Tumwesige Jonathan. Tumwesige Jonathan kyali wewale kurolera ekijujuru kino ako akamusura amaziga ga tata Ryan. Nkwenda kenga landlady niwo. Landlady mutaka businge bubeni. Landlady niwo ha. Landlady mami wange era. Niwe landlady? Eh. Kandi landlord. Wa landlady era ndalina kuba omuntu alina kuba landlord. Bakuba landlord akuba landlord. Bakuba landlord akuba landlord. Ogambe landlady niwo? Mami wange. Murunyoro niwe mami wawe. Mama wange kale. Niwe landlady. Eh. Landlord. Still niwe landlord. Niwo? Landlord. Kandi landlady. Landlady aba mukazi. Eka niwo. Eh. Niwe landlady. Niwe landlady. Mu rukiga? Byona. Eh? Mu rukigo barunyoro. Rukiga runyoro. Ogambe landlord niwo? Landlord. Kandi landlady. Landlady mukazi. Eh. Niwo? Omukazi landlady. Niwo? Landlady. Eh. Niwe landlady. Aba naisana ati. Era mukazi. Abaki bamwese landlady. Abukusangwa ali mukazi. Eh? Abukusangwa ali mukazi. Kandi abaki oli bamwese landlord. Abukusanga ali musaija. Niko bamwete landlady. Landlord. Eh. Ati mbaganiza ki eri hagati ya landlord na landlady na landlord. Landlady mukazi. Eh? Landlord musaija. So niyo mbaganiza ero hagati aho. I wonder. Oli male oli female? Nyowe ndi female. Yesu! Oli male oli female? Nyowe ndi female. Continue. My lord, I wonder. Habwaki? Habwokuba tinka kurakuraine ekirawo muno. Ogambira oliki? Female. Gavumenti ogigambire iwe oliki? Nyowe ndi female. Oli male oli female? Ndi female. Abantu abamu muli basiru. Kiki ekikufuura female? Nkuvuga boda kwa male male tavuga boda, female ni bavuga boda. Okweneka mukulumaka oprana. Oli female oli male? Ndi female. Iwe oli male oli female? Ndi female. Oli male oli female? Ndi male. Eh? Male. Kiki ekikuolekya nti oli male? Ekikunyoleka nti ndi male. Singamba n'omukazi nkuja haiguru. We najja hanze. Can it happen? Oli male oli female? Male. Habwaki? Okuba nyine ebya hansi. Oli male oli female? Ndi simero. Eh? Ndi simero. Simero. Oli male oli female? Ndi female. Eh? Female. My lord. Abakoli female. Ha, habw'ensonga hariho embeera kale bwekuba ekunakire. Ekumigire. Ekumigire. Aha. Eh, nikikweteza kuba wayesanga oli oti. Nowesanga oliki? Ndi female. Ogambira oliki? Female. I wonder. Hati makanika wa magari bamweta bata mu Rujungu. Bamweta bata? Bamweta bata mu Rujungu. Akanika bicycle. Niko bamweta mu Rujungu. Ati okuba n'ogamba omuntu iwe oli makanika wa magari mu Rujungu okigamba oti. Amwe makanika. Eh? Amwe makanika. Aha, wa magari. Wa magari. Anti kibaze mu Rujungu kyona ndi makanika wa magari. I don't know. I don't know. Easter Monday baikiro kya kainga. Easter Monday? Eh, baikya kainga. Shut up everybody. Yeah, stability. Allah. Allah. Eh, baikya kainga? Kya sabiti. Nibwe bai. Kiki ekibe ekyabayireho ekitu ekibaijuka Easter Monday. Kamilo nagenda kujaho imana. Kamilo najja kujaho imana. Niki ekyabayireho? Eh. Easter Monday baikya kainga. Easter Monday bayo kya sabiti. Kiki ekyabayireho Easter Monday? Hakabaho kuruba semusi nawanka umuhanda gw'omusaraba. Hakabaho kunanke nanke empunu. Hakabaho kunanke nanke empunu. Kusala empunu. This man. Aisa man. Habwokucuka ensansi. I wonder. Emiliyoni eba n'enziro zinga? This man. Leero wewe. Ndi simeru simeru. Aho tinkimanya. Ekandi 100,000. Apostle, we hear of this. Kona kafu. Jesus. Ekandi 1,000 ruba n'enziro zinga? Shut up, everybody. Kafu. Kafu. Kandi 1,000 kiba n'enziro zinga? Mundeke nyowe omukago. Aha okwenda omusajja kusana ata. Ora live actor. Ina sente enaka enjwahire kwenda aranyia hano aranyia hano niwe Kwenda omusajja kusana ata. aina sente aranyia ha box. Abantu bokusakura mukyaho. Ndabakura. Ramukyaho. Ramukyaho. Wakani ramukyaho wakani. Nasamuta. Mwaza kurungi. Turi kurungi. Sanimwe. Basi niye muna akishongoro akarungi akari kose. I wonder. Akishongoro. Good dance. Chichina kuna dance. Tarangi sese. Westari singo. Yes. Kandi era mushashoro mutwari. Yejange sipo. Notera mu ngaro. Kino Muganda. Westari singo. Tekayo kandi. I wonder. Tekayo kandi. Omukwano gwe yesusa omundu. Ngwabezito erisa omundu. N'omukwano gwe. Mulingo okunyirira otomenyire ogworoho abakotanyikiza nga kutwara mu maka gange okacumba onagambege brother wawe. Eh? Ah, nyowe nyine omusaija. Ati kanti nkusobola kuhamburayo. Ah, ah, tikikusoboka. Nkuteekamu sente nkazinga ezikwihayo. Nyowe esente tinkuzenda, nyowe nyine omusaija wange. Anti bwe nkuteekamu sente nkwiheyo. Ah, ah, nyowe tinkwikiriza. Nkwenda nakutandikira bizinensi ndi serious. Kwa nyowe omusaija wange akankora bizinensi. Oinamu abaana bainga? Eh? Oinamu abaana bainga? Twinemu tukazaara omwana omwe. Hati omuwenka niwe akulemesa kurugayo? Eh. Akakutandikira bizinensi ki? Wangi? Akutandikira bizinensi ki? Bizinensi? Ninkora omu duuka. Muduuka. Ati nyowe nkwenda kutandikira hardware. Eh? Hardware. Era tutandike kubaza ongambire sente z'okwenda tutandike utoze n'omulyango. Ah, ekyo tikikabaasika mazima. Habwenki? Ah, ah. Tokunyenda akunsinga obulungi. Wangi? Akunsinga obulungi. Nyowe nkaronda n'amara. Anti sooka ongambire omusajja akunsinga obulungi. Wangi? Omusajja nkomusinga obulungi akunsinga. Aine okusingaho kuba n'omushaija wangye tinkareeba Baitu omushaija baitu wangye. bazaamana n'otaduupa. Eh. Bazaamana otakuduupa. Eh? Ago nigo mazima gonyine. Amabara gawe. Kemugisa Anita. Hati Kemugisa Anita hamunyiriro gworoho guno neguzoka yawo kwendeze kunywaki. Kwendeza kunywaki. Kiki kyokwenda Bond 7. Bond 7. Nkazinga bond 7. Enkooto entito. Enkooto. Okumara ozinga ezikusa kutamizi. Ekusa kuntamizi. Ina. Bond 7 ina? Bond 7 emyezi sente zinga? Emu ya 1,600. Nizo sente zinga bond 7 ina? Shit. Eh? Gendo lete hana zero. Eh, gendo zirete. Ina. Bond 7 ina eh jogambe zinga? Ina. Soko zirete tubalire na sente zinga. Bond 7 ina tini. Baitu razimarafu. Otubalire ne sente zikuba zinga bond 7 ina. No, bond 7 Ogambire mu kunyirira kwawo n'obulungi bwawo okunywa bond 7. Ina. Oli tokoda tumugulira. Kale balete ezo isatu zikora. Isatu? Kandola aranywa. Kale. Eh. Nomanyira ajja kwesera choice yayo. Leta ezo isatu. Naye ojja otugambire ki ojja kunywa. Bond 7 nizo zira. Eh ejo ezo zitaka nanka. Egyo niyo esingayo okoto. Zinezi. Eh. Ega tegeyezinga. Bond 7 Hati Banana. Nainoza 8. Anti hati ojja kumpa enamba yawe esimu teneko? Teneko ati ndakugulira bojo zikwate wama zimuhereze oba tokumutera mukaveera tokumutera ojja zinywera hano. Aa, mpakingira. Amasoko zikwate aleta akaveera aleke kumanyira nyondesere kijujuru kyange ha ati akandi oli akwenda anyweki Choice yaye. Ri ogambe gamabara niwo ogambe gamabara niwo iwe kujja kunywa ojja kunywa ki? Iwe ojja kunywa ki? Siminoff zinga 5. Urazima Nzima. Naye ozirete zaawe 5 hano kwenda bazirole hano tuzisasule nibarora Siminoff 5. Aha, ozo oli nzaro yanka? Nzaro ya Buhimba. Ya Buhimba? Buhimba kichweka ki? Buhimba opposite na secondary. Ate olina omusajja? Kwa. Ati nyobo nkuba ninyenda kwetwalira. Tinkugulire Bond 7. Nkora nti. Byonna nkuba nimbitwara. Kino obuzibu kyona? Nkuba ninkutwara tene. Bazamanano. Mpaka. Byonna ati kihoire. Male nkuterera osazinga. Esaa zokwenda. Ezo nizo ojja kunywa. Zireete hano. Nkuterera osazinga? Esaa zokwenda. Deta Siminoff. Nja kugenda ntazisaswire. Zireete hano nzisasule kurungi nzirora. Zireete hano. Ati zino zikutamiza iwe? Zino sente zinga? Sente zinga zino? Leta simu. Iwakuba. Temukarukire. Gumwe. Emu yezinga. 3.5. Kandi akandi. 3.5. Zino. Zino. Eno 8. 3.5. 15.5. Mutwaro gumune. Ku mutwaro gumune zinga? Baramu. Bino ojja zinywa zirakutamiza? Ngambira nkuzinywa. Kuzinywa. Ogambira amabara niwo. Kemugisa Anita. Ati nkwenda ogamba abantu mulingo nkugulire Bond 7 maya Bond 7 nti tujja kukikwasaganya. Nkwenda baze kurungi nkikenge. Omulingo nkugulire. Ati mulingo ngulire. Kintu tujja kikwasaganya kandi bijja kuba better. Bijja kuba bwa bwangu bwangu. Ati nanke sazinga. Esaa zokwenda. Saa zenkwenda. Ati oga zona zinga? Zona hamu. Kandi zino. Tujja kikwasaganya. Olina abaana? Kwa. Tokazaaraho? Nkazaaraho baitu nyikara nabo. Olina abayingana? Omu. Omupiira nja gutandikira hati agati. Okuba bakakuteeba mwire egoolo. Nja kutandika iwe na goolo. Okikola ota kulinda omutindo guno nonyirira oti? Kukora, kuwayo muno okukora. Kandi oteekamu akasente. Nokuteekamu akasente kange nokwerinda ebintu Sooka ompeeyo enkumi nka ibiri. Sooka ompeeyo enkumi nka ibiri. Ezange zibaza okwezi. Ati mbe okwenda ogatta olinamu enkumi Kwezi ibiri. tikukaikire naiwe. Ziri zinga, sente zinga. Tududududu. Sente zingaha? 385, 385. Kasente nyingi. 385. Ati baziparking zino iwe kunywera hano. Nkyenda kusooka kugenda kansoke mpabuzeho gala abantu nubo ngaruka. Oli? Njagaruka. Tafa tinkuduka. Kisolo kye kitwa Goldsmith. Tinkikenga kurungi. Kisoro ki ekitwa pork? Pork mpunu. Kisoro ki ekitwa beef? Beef. Beef, beef, beef. Tinketegereza kurungi kya. Beef togimanyire? Beef niyo nyama. Eh, kisoro ki ekitwa beef? Kinkiri kitali kyakulya. Beef kinyama, kisoro ki ekitwa beef? Kikwebere. Kinye brother kinyebe. Kandi mutton. Mutton. Tinketegereza kurungi. Kisoro ki ekitwa butter? Tinketegereza kurungi. My Lord. Eh? Tinkenga kurungi. Kwata oluyi. Which animal gives us beef? Beef. Which animal gives us beef? Shut up, everybody. Fish. Fish. You saw what? Fish. Which animal gives us bread and butter? Bedemye. Kisoro ki ekituha goat's meat? Ekisoro kituweereza ghost meat. What? Ghost meat. You saw what? Ghost meat. Enyama ya goat's meat. Ati nkimanya ekyo kya Kandi kisoro ki ekituha enyama ya pork? Nyama ya pork. Eh, bampunu paka. Kandi kisoro ki ekituha beef? Beef. Naye bampunu still. Ati ngero joina Texas, kisoro ki ekituha Texas? Ekisoro kituweereza Texas. Eh. Niwe nkutekereza bisobola kuba njojo. Kisoro ki ekituha pork? Ekisoro pork bagya mu kisoro ki? Nempunu. Kandi goat's meat bagya mu kisoro ki? Byona nebisana. Officer, this girl must be crazy. Nanye nensanga. Nanye nensanga enyama. Kisoro ki ekituha goat's meat? Hey y'all, come look at this. Kisoro ki ekituha goat's meat? Nte. Ah, mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè. Nte. What? Kisoro ki ekituha goat's meat? Nte. Nte. Omwana kende mukwata kenga enjoka enjoka nyina teziri mutokota. Kisoro ki ekituha goat's meat? Ekisoro nyo tinkikenga. Ogwo munanasi. Ekisoro nyo tinkikenga. Munanasi. Kandi kisoro ki ekituha pork? Ekitwa pork. Shut up, everybody. Nyo nakyo tinkikenga. Kisoro ki ekituha beef? Byanye byokumpa timbike. Tobike? Kisoro ki ekituha butter? Bread and butter. Nte. Nte. Etuhereza ki? Bread and butter. You saw what? Bread and butter. I wonder. Okuswara. Nkuswara. Niwaba bakuteire mu kisiko banoswara. Nomusuka kyanga. Osooka kwende ninya basooka mugamba nti basooke bayiheho etaara. Eh. Babanza kwiha etaara nibo nimunanga. Eh. Apo ensoni kiki okazi ali mama wawe aliyo. Ana musajja. Ramukiwa musajja wawe. Timugira. Kale ramukiyawo nyowe. Nkuramukize. Ramukiyawo ndamukize Julius omusajja omurungi. Ndamukiza Julius omusajja omurungi wewe. Aha, ati muherezeho haga. Ati mbimanyire. Kale mukwatakwatireho kurungi. Omusajja Julius omurungi. Muweweteho nkobokuwaina musajja wawe mukisiga. Anya tingira musajja. Ati nkwegese. Bakwata gwa hano kwata hano. Ah, kale ju. Nosika kale ju hano. Nosika kale ju nkwegesa. Aha, nosika kale ju. Aha, sika kale ju. Ngasike ngasikire nkako. Aha, noteka na gwa kunu kuno omukono. Nayo kwa hande. Na gwa kunu. Ate obyegere. I was attached by the way with Putin. Putin? Yeah, with Putin. No, I won't deny. I won't deny. Yes. Yes, I was attached with So him. What happened? When I looked at the whole world, at the way how people were... Putin of where? Of Russia. Then I was nearest to him. Close to him? Close to him. What were you doing with him? No, he used to use to give us with ammunition and what have you. Which year was that? It was 13 GMT. 13 GMT? Yeah. Putin was there? Was the president of I saw him. He used to put in a necktie, but I was the last man to meet him. Then I made it. How did you come back? We have a chartered plane, which Of the which company? Which company was that? Ethiopian Airlines, which have brought me back him here. Now I'm back after the war. After the war. But the appropriate person whom you can ask, the person who saw Putin to the last hours was Edwin. Was Edwin? Who is Edwin? I'm the one. Hey, didn't tell us, huh? Which food does Putin eat? The type of food. Putin used to eat some chocolates and what have you. In What a- is the name of his wife, of Putin? I didn't know, nor neither can I tell you that, but I saw him. So you used to go with him to in the battlefield? Yes, yes, yes. But I said that why can't I make it? But I describe it as a crime of what I've done. Which things does Putin enjoy in his free time? He was a rough time of a sort of a fella who could not tolerate even with her, his, her wife, his wife. The wife could remain alone and Putin could remain alone. So you told us which year was that? Since when I knew Putin? Since Amin's regime. Since Amin's regime. I'm 60 years. Yeah. Yeah. Okay, you said what's your name? Edwin Mugisha. Edwin. But is it a crime to be with the thing which I done? No, you're just a big man. A big man. What I did? You're supposed to be, you're a hero. I did. I had. I, no, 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 no. I had a revolver. I hit him. Where is it? I left it in the bed itself. Have you ever met Museveni? But I'm the one. I'm the one who it better to inquire who has ever done it. A sniper like me. But I'm the one. Yeah, that's the biggest sniper. The biggest sniper. Why can't Museveni use you in his army? No, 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 no. Maybe he can kill me. Why? But I've done it. Things are done. No, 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 no. Nothing is irreversible. Cockroach nikyo kiki? Cockroach? Eh. Tinkimanya kyaho. Hey! Iwe kigambo kakihuraho? Kyaho. Cockroach nikyo kiki? Cockroach. Agambye iki? Cockroach. Ewe! Ah, tinkukimanya. My lord. Eh? Tinkukimanya. I wonder. Mbigambo byawo kirenge cockroach. Cockroach. Tebereza. Cockroach n'ekigambo ky'oruzungu kandi tinkimanyire. Cockroach nikyo kiki? Tinkimanyire. Bw'okigarukamu ninkuwa emitwalo 5. Tinkimanyire. Tinkimanyire. Tokimanyire? Cockroach nikyo kiki? Cockroach nibo bimanyire yote tutasome. Tobimanyire? Ekigato kakihuraho? Ntinga kihuraho kibe kyokuba. That is a miracle. Cockroach nikyo kiki? Ah, ntasome. Cockroach nikyo kiki? Nibyo ebinanka byanyu ebyo munanka. It's okay. It's okay. Cockroach nikyo kiki? Cockroach? Eh. Garukamu? Cockroach. Tinibyo ebiku? In Africa, fools don't die. Cockroach nikyo kiki? Cockroach giba ebiku. Ebiku. Cockroach nikyo kiki? Cockroach. Ati nkimanya. I can't accept that. Tokimanya? Eh. No, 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 no. Cockroach nikyo kiki? Cockroach, cockroach, cockroach. Jesus is Lord. Ntasome. Tokakihuraho ekigambo cockroach? Tinkakihuraho. What? Kandi koko. Ntasome timbimanyire. Tokakihuraho? Eh. Cockroach nikyo kiki? Ibara nanyo nkasanga bali ntumbi. Cockroach nikyo kiki? Cockroach. Eh. Cockroach. You can be foolish and you still survive. Kale ibara lya Ruhanga eh? Niwe bya Mukama. Omunanasi. Ah, ah, nkwenda cockroach, ekigambo cockroach kimanyisa ki? Nyowe tinkukikenga. Tinkukikenga. Eh, ekigambo wakakihuraho? Ah. If there's no bread, eat muhogo. Muhogo is here. Ogambire oti? Tinkakihuraho.